Nyob zoo yom, hnub no kuv yuav los qhia peb xaws daim pob tiab na yom, pob tiab Hmoob tab sis mas nws cau cau ces ntawm xub ntiag no luv luv, nram qaum no ntev ntev na yom. Hais tias yuav xaws li cas, ces peb los kawm ua ke na. Thaum xub ces kuv siv kheej mws no, qhov no yog lub duav kuv twb xaws laib lawm yom, ces no kuv mus siv ntawm no. Kuv yuav xaws qhov dav yog kuv rau 400 na, ho qhov ntev ho kuv kuj rau, kuv rau 300 xwb. Ces tau no ces click OK li no rau xwb. Ces copy na, copy li no, ces muab nws paste tso no li no ib yam nkaus li yav tag peb qhia, kuv qhia peb kawm ntawd xwb. Ces muab nws rub mus rau tom no li no na. Ces thaum rub li no na yom, ces kho kom nws ncaj ncaj yus tus neeg li no thiaj zoo nkauj. Ces click khuam, kho daim ntaub kom txhob ntxeev xwb. Ces thib no xaws xwb no, xaws siv kham xeej no. Muab sab no xaws tuav sab no li no xwb. Sab no kuj ib yam, muab sab no xaws tuav sab no. Daim ntawm xub ntiag no tuav daim qhov no yom, muab xaws no thiaj nyob. Ces tau no ces simulate lawm xwb na. Thaum simulate ces nws zoo no, ces nws rub rub no rau saum no, tab sis yuav muab sab tes no kho rub li no kom nws qis qis los hauv no na yom, no thiaj li zoo nkauj. Yog thaum yus ua tau nws rub yus tias yus tsis nyiam na yom, ces yus mam kho xwb, ho yog yus ho rub qis dhau los yus yeej rov qab rub li no rau saum yeej tau ib yam na. Ces thib no ces kuv yuav mus ua qhov ntev ntev tuaj hauv qab ces caw ntawd na yom, hais tias yuav ua cas. Kuv click lub no li no na yom, kuv rov qab ua rau peb saib dua. Kuv click lub no ces kov shift ntawm keyboard ces kov lub no cia ob zaug li no cia ces kuv mus copy li no xwb na. Ces coj tso ntawm no li qub xwb. Ces qhov no kuv yuav ua qhov ces caw luv ua ntej no yom. Ces muab qhov ntawm no rub nws ho dav dua qhov saud thiaj li. Ces muab xaws ua ke xwb. Xaws sab no rau sab no, xaws sab no rau sab no dua xwb thiab. Ces txav sab no kom tawm tom no yom. Sab no kuj ib yam, txav kom tawm li nws rau nws sab tom no ib yam nkaus xwb, kho kom ncaj ncaj na yom. Kho kom ncaj ncaj ces nws yuav rov qab simulate dua, rov qab muab nws simulate dua xwb. Click simulate no ces nws yuav khaws nkaus no rau, ces nws ces caw os. Ces caw li no, ces kuv muab qhov no pauv ua xim kom txawv na yom, kuv rau xim no rau ces zoo nkaus no. Yog nyiam kom caw caw heev ces rub kom dav zog xwb. No ces nws caw caw tag zog na yom, ces caw zoo nkauj li no. Yog zoo yam tej qhov no nws ho tawm li ntawd los yus xuas sab tes no rub kho no rau xwb ces tau lawm. Ces daim nraub qaum na yom, nraub qaum yuav ua kom ntev, ces rub li no rau kom ntev ntev xwb. Tab sis mas nws qhov no yuav caw caw, rau qhov tias qhov no thiab qhov no thiab qhov ntawm no nws tseem tsis tau zoo ib yam na yom. Nws tseem tsis tau sib luag na, qhov no ntev ntev qhov tom no luv luv ces nws thiaj caw li ntawd. Ces mus kho qhov ntawm no rau na. Ntawm no ces kuv rau yog lej 4, vim rau qhov kuv yuav kho qhov ntawm no no kom nws me no lawm saud kom nws txhob caw na yom. Kuv txav no kom nws tau 132 yam li qhov ntawd nws thiaj tsis caw na. Qhov no kuj ib yam li no thiab, ces rov qab simulate nws ib thib ntxiv ces nws tsis caw lawm. Nws yuav ua li no lawm. Ces qhov ntawm no yog yus nyiam kom nws ntev rau hauv no yom, ces txav qhov no li no rau no. Qhov no kuj ib yam na, txav kom nws sib luag thiaj li os. 182. Ces mam txav qhov no rau hauv no li no xwb. Ces yuav ua daim tiab nws tus tw ntev na yom, yog hais tias li no nws ho Me ais dhau nws tsis zoo nkauj no los kho qhov ntawm no rau xwb na, kho qhov ntawm no txav li no rov qab rau tom no xwb. Ces thaum muab nws simulate los ces nws zoo no na yom. Yog ho tias li no tsis nyiam los koj yeej kho tau raws li yus siab nyiam na yom. Yus nyiam kom nws zoo cas ces yus rub qhov ntawm no kho kom tau li yus siab nyiam li na. Ho qhov ntawm no los ib yam nkaus thiab. Yog yus xav kho kom nws, qhov ntawm no, rau kom qhov ntawm no siab rau saud na yom. Ces rub li no rau, kho kom nws zoo yam li hais tias nws ua daim tiab nqis maj mam nqis los mus no yom, kom zoo nkauj na. Ces nws ua li no ces mam li nqis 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 rub los li no thiaj zoo nkauj. Ces yus saib qhov ntawm no yog hais tias qhov twg zij los yog tsis zoo ces yus tsis nyiam lawm no ces yus mam rub no rau xwb na. No xwb ces zoo nkauj lawm. Yog qhov no yus ho nyiam kom loj zog na yom, loj zog li no ces kho rau xwb. Daim tom no los yus mam kho li no rau xwb thiab. Ces qhov ntawm no na yom, qhov ntawm no ces yog nws caws li no ces yus mus kho qhov tom no, mus kho lub mus ntawm no thiab lub ntawm no na yom, kom nws luaj yam qhov ntawm no kom raug li 230, 263. No, ces kho li no rau ces nws tsis caws os, nws zoo nkauj os. Ces ua daim tiab no ces yooj yim no xwb na. Yog leej twg ho nyiam na yom, yog nyiam kom qhov ntawm no ntev ntev ces rub tom no ntxiv kom nws ntev xwb na. Ho yog hais tias tsis nyiam kom nws sua aiv no no los rub qhov no rov qab saud xwb ces simulate rau xwb. Li no na yom, ces nws tsis txog hauv av na, tab tom txog kiag qhov no zoo nkauj no xwb. Qhov no yus nyiam, yus ho nyiam tias kom nws txav tom ntej zog no yom, kom nws ho ntsuas los deb heev los yus txav li no rau xwb. Tiam sis kuv xav tias ua no tsis zoo nkauj npaum li cia nws nyob li no na yom. Nws nyob no nws yuav zoo nkauj dua, rau qhov qhov no thiaj li los ua lub ces kaum no rau hauv thiaj zoo nkauj na yom. Ces ua yooj yim li no xwb. Kuv mus qhib lub tsho rau peb saib na yom. Qhib lub tsho no, no ces click khuas kuv mus qhov no xwb na. Ces kuv muab lub duav tiab ntawm no rau kom yog qhov texture yog ib yam li lub tsho, ces tau zoo nkauj li no lawm. Zoo nkauj heev na tsam no na. Ces nws xaws yooj yim li no xwb. Ces hnub no peb kawm li no xwb na, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm clip yom.